İstanbul Lazer markalama CNC ve teknolojik makine sanayinin üretmiş olduğu 30 Watt 220 milime 220 milimlik makinenin çalışma prensipleri hakkında biraz bilgi vereceğiz. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi kazıma çeşitleri, kesim çeşitleri, metal ve daha değişik materyaller üzerine çok rahatlıkla yapabilmekte. Altın sarısı olan renkteki kesim materyallerimizi görmüş olduğunuz üzere genelde kuyumcuların kullanmış oldukları. Sol tarafta en üstte Bitcoin kazıma işlemi gerçekleştirilmiş durumda. Genelde kalıpçıların kullanmış olduğu. Alt tarafta hediyelik eşyacıların yapmış olduğu saat vesaire gibi çeşitlemeler. En altta da görmüş olduğunuz gibi bir çakmak üzerine İstanbul Lazer yazısı ve altında da bir logo. Şimdi görmüş olduğunuz mavi plakanın 220 milime 220 milim olan plakanın üzerine bir işleme çalışması yapacağız. Sizleri çalışmamızda şimdi baş başa bırakıyoruz.
İşlemimiz görmüş olduğunuz üzere biraz sonra tamamlanmak ve son rötuşları yapılmak üzere. Büyük bir alan ve çok ince detaylar olması sebebiyle süreç haliyle bu detayları tamamlamak amaçlı ve çok net çıkması amaçlı tahmini 6 dakika gibi bir zaman dilimi içerisinde tamamlanacak. Görmüş olduğunuz şu anki vektörel çizim içerisinde yaklaşık 1500 adetlik bir grup söz konusu. Bundan kaynaklıdır ki teferruatlı olan çizimlerin yaklaşık 6-7 dakikalık bir süreç içerisinde çok net ve en ince detayları bile kaçırılmadan tamamlanması cihazların sayesinde gayet mümkün. Ve görmüş olduğunuz üzere şu an görselimiz tamamlandı. Sizler de bu ve bunun benzeri çok daha değişik fikirlerinizi, görsellerinizi ve işleriniz amaçlı yapmanız gerekecek olan her türlü sonucu çok rahat elde edebileceğiniz cihazları görmek amaçlı İstanbul Bakırköy'de bulunan mağazamızda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür eder. İyi günler ve iyi çalışmalar dileriz.